الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. ربي زدنا علما وفقهنا في الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pangenin tanu sa Allah i mapia tanu langun. Ampunen nu Allah salkitanu su dusa tanu, magidsan i manaut masla, nauna nauli, endu pangenin tanu sa Allah i ampunen nin su dusa nu dua mimbata salkitanu. Sa mana su kinakalimu nilan salkitanu sa kanu timpu a madidu tanu pan. Ikalimu silan nu Allah sa kanu dalem u pakuburan nilan. Upama ka aden kapianan nilan, na disigumanan nu Allah su kapianan nilan. U menem u aden kalatan nilan, na ampunen silan nu Allah. Itu na pangenin tanu sa Allah i ampunen nin su manga silan antu a manga mu'minin, mu'minat, manga muslimin, muslimat, magidsan pan i bibiag enggu su namamatay den. Mauli santu na ya tanu bitiala saguna na pantag sa kanu makabinasa, makagkaid sa kanu kamalusud sa tian, sa kanu agama, sa kanu iman sa Allah. Tig a Arab a mufsidatul ukhuwah al-imaniyah. Makabinasa su kanu kamalusud sa tian sa agama Islam. Bali su nia ba a pamakabinasa, pamakagkaid ka upama nengka apia su malusud sa tian sa kanu agama na magaga nin sa makapitas, makambelag, di makapagayun, na mas magaga nin, malemu nin makapapitas su paglin, pakat bu, atawa ka tagapeda bu. Ya pagan-paganay na kampakat ba nia. Na sia ba i kakawasan a masla nu manusia na amaika mataw sekanin empakat. Ya kadtalu nu Imam Shafi'i rahmatullah alaih, na ya kun den pinakamiskin a taw na su taw antu a dili mataw mangilay sa tagapeda nin. Dili mataw empakat. Isa. Ikadua a papata nu Imam As-Shafi'i rahimahullah, na tig nin, "Man talaba akhan bighairi aibin baqiya bila akh." Entain, tig nin, i taw a mangilay sa pakat, ya nin pangilay na pakat nin na dala tilan nin, na dala matun nin a pakat a da tilan nin. Tig u sekita matay bu sa kapatay nin, na da den matun nin a pakat nin a da pan tilan nin. Ka ya bu da tilan nin na su Allah. Maha Suci, Maha Tinggi. ped a bagampunen nu Allah, bagenggan nin sa limu nin, na su manga taw antu a mibpakat, midtagapeda taman sa nait iran sa patayan i kinabpakat iran sia sa kanu agama nin. Bali, ya pagan-paganay a makabinasa kanu kamalusud sa tian, kabpakat sa kanu agama nu Allah, na at-tama'u fid dunya. Su kaganggam nu uman i isa atawa isa kanu papakat kanu dunya. Kaganggam ba nia, na ya nin tagapeda a maana na tig a sekita kabusaw. Kena gaid mapia a basa. Ugaid na ya mbidayan nu kabusaw enggu su kaganggam, na su kabusaw na apia taw na matikan nin keman. Su kaganggam na apia dikena mapia na matikan nin, ya nin den palas, kaselanan, na apia dikena lekanin na idsingit nin. Ped a su palas nin na maya enggampan, kemuapan, na mangami-ngami pamun. Su leka na laki bun, su lekanin na lekanin bun. Su lekanu na lekanin bun. Na entu ba na makabinasa entu ba kanu kadtagapeda. Kagina ya masipat u manga tagapeda nin na maya mana su ya bu kiugan a pakat tanu nia na sekanin bu i makauntung. Ikaisa. Ikadua, na adamul iltizam bi adabil hadith. Atawa fil hadith. Di su dili kaunut kanu kumpasan nu kandawaga sa bitiala. Pedtalu su ped nin na salpak nin. Pedtalu su ped nin na tig nin da ka man pedtalu sa nan. Atawa ka da ka pedtalu. Ka saki pedtalu. Atawa tig nin, dikena benal i bitiala nengka manan. Ka ya benal laki nia. Ped ba entu, makabinasa entu sa kadtagapeda, kamalusud sa tian, kapagumpungan, kapagupakat. Ikatelu, na at-tafritu fit ta'at. Ya pidtalu a at-tafritu fit ta'at, na amaingka kulang su paginugut Dili maginugut. Upama ka su gkunutan na di nengka paginugutan su gkunutan. Upama ka aden manga kapagayunan a seka i enggalbek lun na di nengka intu paginugutan. Na makabinasa ba intu ba sa kanu kadtagapeda, kamalusud sa tian, kabagupakat, kapagumpungan. Association. Ikapat na a makabinasa kanu kamalusud sa tian, kampakat, kadtagapeda, kapagumpungan, kapagupakat, na burudatul atifah. Ya pidtalu a burudatul atifah na dala limu, da gaid limu nin, da gaid lat a ginawa. Upama ka mapuru na da gaid lat a ginawa nin sa taw nin. Dala gagaw nin lun. Apia manggula na taw nin na dala bun salkanin. Ikalima a makabinasa sa kadtagapeda, kampakat, kapagumpungan, kamalusud sa tian, na an-najwa. Kapagedunga sa kakineg nin, di pakagailay nu sakataw, inunta na ipembitiala ka kanu tagapeda nin, inunta na di nin kakineg su lekanu a bitiala. Labi den u papamagikugan pan sekanin sa mata. Labi den u aden manga sindil a makabayug salkanin, a malu nin sa maitu a ganggunut lu i sekanin i pembitialan. Ped lu su ya bu tagapedan na sia sa kanu madakel a tagapeda na talumpung bu sa kanu isa kanilan. Sa dala manga sabap nin a matalima na makabinasa intu sa kanu kadtagapeda. Ya ikanem a makabinasa kanu kadtagapeda, kapagupakat, kapagumpungan, kapag-association, kakamal, na adamul i'tidadi bir-ra'yi. Di nengka enggan sa number su pikiran nu ped nengka, di nengka da den mun mana zero i langun nu lekanin a pamikiran. Na makabinasa ba intu ba kanu kadtagapeda, kamalusud sa tian. Apia pan su kalumay na mabinasa nin bun. Ya ikapitu makabinasa kanu kamalusud sa tian, kadtagapeda, kampakat, kapag-association, kapagumpungan, kapagupakat, na kathratul mukhalafati lahu fil aqwali wal af'ali war raghabat. Opposition ka kanu langun nu kadtalu nin, langun nu galbekan nin, langun nu kiugan nin. Na di nengka den ayunan tanan. Langun nu lekanin, umangay sa padian, na muli ka. Upama ka aden bitiala nin, na salpaken nengka. Di nengka, aden desisyon nin, na di nengka, di ka miug. Aden kiugan nin, di nengka kiugan. Sa lalayun den ba intu ba a madsagipan nin. Madsag i panut ka tagapeda. Na pakatangka intu sa kanu lilini nin sa kanu kadtagapeda. Taman sa mawad kanu upakat antu. Ikawalu na an-nushu fil mala. Su kapangindaw, kapatadem salkanin sa sia kanu kadangan nu madakel a taw. Public scandal. Entain kun i taw a patademen nin su isa a taw sa da pakakineg lun na entu ba i usiatan. Uged na u mangusiat, mangindaw ka sa natalanged i taw nin sia sa kanu kadangan nu madakel a taw na pinagkayan ka. Pila bu i taw a da ngelngel nin na nabunu nin su taw a barakanan. Sabap bu sa di den pedtika sa kaya, di den pedtika sa mamala. Pila bu i minawa sa kadtagapeda, sabap bu sa di den pakatika sa kanu manga mabisa, masakit, mapeled a ibagintug salkanin nu tagapeda nin sia kanu kadangan nu kadakelan. Ikasiaw, kathratul mu'atabati wa adamut tasamuh. Ya tatap na sekanin bu i senditan sa kanu manga katilan. Sekanin bu i tila. Na makabinasa ba intu ba kanu kadtagapeda, kapagupakat, kapagumpungan, kapag-association. Wa adamut tasamuh. Endu su di kapagampuna. Na pakabinasa ba intu ba sa kanu kadtagapeda. Ikasiaw. Ika-10 na al-isgha'u lin-nammamin wal haqidin awil hasidin. Makikineg ka sa bitiala a pedsulapak. Labi den u sia makabpun kanu manga taw a mategel mapandalakita. Sia kanu manga taw a matipu madengki. Na pakikinegen nu kamal ba intu ba, atawa pakikinegen nu kunutan ba intu ba. Pedsulapak antu a bitiala sia kanu tagapeda nin, sia kanu pagkamalan nin. Na aden antu na malalaguy sa aden pan antu makabunu sekanin. Ika-11. Idha'atus sirr atawa ifsha'u sirrihi. Ipayapat nengka, igemaw nengka su langun nu manga sikretu nin. Inunta na pidtalu nin di ka pedtalua i nia ba. Ka sekita bu. Na inalat nengka menem su seged sa sekita bu. Taman sa nakauma sa seged a sekita bu. Na ya nin pidpawangan na sekitanu den. Na makaawa ba intu ba sa langit, makaawa sa kanayu nu kadtagapeda, kapag-association, kanjam'iyah, kapagumpungan, kapagupakat, kampakat, kadtagapeda. Ika-12 na ittiba'udh dhann. Unutan nengka su manga antapan. Pagari na antapan, antapan bu. tig a basa, maraming nagkamali sa akala. Madakel i lugu a nakatuga sabap sa kalata a antaman. Di bu pila-pila i gailay nengka a kena besen entu i tidtu nin. Ilay ka sa di planu, tig a sekita. Lu sa pulu kawang-kawangan ka mana papanuk, malapati, amaingka mpapulu gaid sekanin. Ugaid na ya tidtu na masela a tidtu su di planu. Tandeng ka su lansa, barku lu sa pused unan ka ngin den nakalidu. Ugaid ya nin tidtu na masela. Dikena langun na gailay nu mata na entu ba i benal. Dasangan su kapaginugut kanu mutu-mutu nu Milikanu a tig nin, to see is to believe. Ya paginugutan na endaw i matakapala. Ya unutan na su kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig nin, laisal khabaru kal muayanah. Matag pila i tudtul na dala iling a palisa. Tudtul bu, nailay bu, nakineg bu, na palisan ka entu ba i benal. Inna dhanna la yughni minal haqqi syai'a. Entu Allah, su antapan na di den makangguna a umbalen nengka ebidensya sia kanu bantang. Ika-14, ika-13. Na a makabinasa kanu kadtagapeda, kampakat, kapagasosiasyon, kapagumpungan, kanjama'iyah. Na at-tadakhkhulu fi khususiyatihi. Ludepan nengka i para bu salkanin. Para bu salkanin i kaluma nin, para bu salkanin i wata nin, para bu salkanin i manga endaw san a ipedtagu nin. Na pangilunsudan nengka, amungan nengka pamun. Mana su kaamung u mamanugang, panugangan kanu mamanugang salkanin. A tig nin, saki mana da pedtampilan ku salkanu dua. Uway, wata ku anan a babay a matulang den. Atawa ka tig u sabala, da pedtampilan ku salkanu, ugaid a si datu anan a mapia i nan a wata. Nakatampil bun sa maitu. Ika-14 a makabinasa kanu kadtagapeda, kampakat, kamalusud sa tian. Sia sa agama Islam, labi-labi den u pagelin kampakat bu. Pagelin a sia bu sa asosiasyon, pagelin a sia bu sa umpungan u pakat. Apia su malusud sa tian kanu agama, amaingka matalsak i nia ba na gabinasa nin pakapampalak. Mamba sa tuladan ba na a gailay tanu. Imbis na nagalamanu ka migkumusta, tig a sekita, na nakampalak. Imbis okay na tig nin dikena okay. Ika-15 na at-tahaffudh wat-takalluf wal-ithqal ala sahib. Kapakaugat, kadtamel, kapatirulan sa kanu pakat, kanu tagapeda. Ya nin manga upama ba nia na apia su kapasangan sekanin, na pegesen sekanin kanu kapasang. Apia pan su manga mapia a galebek Na di dait i upama nin na ipamagesta su upama nin na manggalbek su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tig nin. Ya nin pidtalu tig nin, yassiru wa la tu'assiru, bassiru wa la tunaffiru. Yassiru, pakalemu kanu tig u Rasulullah, kanu kadagapeda sia kanu kakamal atawa endaw. Wa la tu'assiru, di nu penggulai papegkalegenen nu i taw anan. Di taman nin a malemu a makagkapia bu menem, kena menem batal. Su Rasulullah da den sekanin papamilia kanu pageletan nu dua, ya tabia na ya nin pinamili na su pinakamalemu lun. Bassiru, tig u Rasulullah, pamanudtul kanu sa makapia sa ginawa nu taw. Ya nu embitiala na makapia sa ginawa nu taw, di nu embitiala i ipalaguy nilan sa lekanu. Aden antu a ganggula, guna ku pagimam sa tahajjud. Na 33 i tasbih nin sa ruku', i'tidal nin 33, sumujud 33. Taman sa langun na 33. Sakali aku timeleng na magan den bagabang sa subuh. Na entu ba na takalluf ba entu ba i palas nin. Pinggula ku antu. Ka ya nin kinagkapita na migkasakit i ulu nu langun nu tagapeda ku. Ya nin ikadua gay, aden antu na da den. Ikatelu gay, na tig nin, tia ku pamamung. Taman sa da den. Kagina sa maitu na napeges. Ya temu i manga mbabaydu asal na di maputuk. Tig u manga basa na sadtak-sadtak a mbaluy a kaludan. Ya ika-15, ika-16, na at-tafritu fi idharil mahabbah. At-tafritu fi idharil mahabbah. Di nengka gaid ipailay i tagapeda nengka sekanin, mahal nengka sekanin, su tagapeda nengka antu upama na di nengka gaid italuyuda sekanin. Na kawana gana. Antu number bu i tagapeda sekanin, lumilu bu i tagapeda sekanin. Na di mapakay entu ka makabinasa entu sa kanu kadtagapeda. Ika-17 na at-talahi anhu bighairihi wa qillatil wafa. Upama na ilabi nengka sekanin. Endu di nengka gaid ituman su endaw i pasad nengka. Makabinasa entu. Tig u tagapeda, aden antu tig makadtalu tig nin, endu bu gapakay u da. Gabaluyan u sendud, na endu bu gapakay u da. Entu ba i mapakay. Amaingka da na yamung, amaingka sendud na tagapeda, amaingka malu mawasa su timpu na da amung. Makabinasa entu sa kadtagapeda. Ika-18 na ikhlaful mawa'id wal ittifaqat duna uzrin shar'i. Di tumanen su kapasadan sa lekanin kanu kadtagapeda. Aden pasadan. Sia ka bu ama ka enggan ku seka sa kurta. Sia ka bu sa mauma nia padian. Lu ka Ramadan atawa ka endaw den san. Wal ittifaqat, endu di tumanen su nanga napasadan antu. Sa da bu menem sabap nin a masla tinalima na agama, hukuman. Na tu ba, na makabinasa ba intu ba kanu kadtagapeda, kapagumpungan, kampakat, kapagasosasyon, kanjamaiya. Ka-19, kathratu tahdithika bima yaghummuhu. Madakel gaid i leka a bitiala kanu makanggay salkanin sa problema. Da den makapia sa ginawa. Aden antu na kunsiya sekanin na madakel i violation nu manga pagali nin. Na guna makauma lu kani mapuru, na langun den na tila nu pagali nin na lu den ipamula salkanin. Lekanin bu langun i tila. Atawa ka saku padu a manga bitiala a makalidu sa ginawa nu tagapeda, na ped ba intu ba a makabinasa kanu kadtagapeda. Ika-20 intu, ika-20. Na al-ifratu fil mahabbah. Kapadsubla menem sa kumpasan sia kanu kagkalimuay. Ka aden antu menem na apia kaluma nin na mangalikud den kagina subla mambu i kagpakat. Pagidsan i babay mama. Aden antu na makapangalikud bu su kaluma. Ka aden antu na mama kung mama subla den na makapagpakat. Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khairul umuri awsatuha." Nia den mapia kanu langun nu gagaisan na san sa nasasangan den. Mapia i maputi, ugaid a maputi gaid na kena ba mapia. Maitem, na maitem gaid, maitem, na okay, ugaid a maitem gaid, kena mapia. Ugaid a kena menem maitem, kena menem maputi. San sa nasasangan, na tu ba i mapia. Sabap sia manga ali ku kanu agama Islam, pangenin tanu sa Allah na taufikan tanu nin sa kapia na kadtagapeda. Kandanuna sa ya den ipanabung-tabung ku sa kanu nia ba a muhadara tanu. Na u di ka den makadtabang, na da ka den pelunsan. Ka u di ka makalunsan, na entu den ba i kinadtabang nengka. Di ka den pakaamung pebpula, na da ka den pedsagel. Ka u di ka semagel, na timbang a nakatabang ka sa kanu kinadtalaguy nu bagada. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.